Танымал спортшы Ардақ Назаров Алматы қаласынан жеке спорт мектебін ашты. Әлем Файтерс кәсіпқой спорт клубының салтанат ашылу рәсімі Алматыда өтіп, салтанатқа қала әкімі Ахметжан Есімов, олимпиада чемпиондары Жақсылық Үшкемпіров пен Ермахан Ибраимов және қада еліміздің танымал спортшылары қатысты. Мектепті аралап, заманауи үлгіде салынған жаттығу залдарымен танысты. Жаңа ашылған мектепте енді әртүрлі жастағы балалар жаттығып, аталған спортпен машықтан алады. Сондай-ақ орталықта салауатты өмір салты насихатталып, спорттың бірнеше түрінен дәрістер берілетін болады. Спортшыларға, шына